actually happened. Normally the golden buzzer is pressed afterwards. Oh, I got it wrong. Yeah, someone didn't explain the rules of Britain's Got Talent to him. He gave you the golden buzzer and you performed with the confetti. It was magical. And by the way, who's this little one? My name is Josephine. Hello, Josephine. How old are you, Josephine? 5 years. I just want to say, you're absolute superstars, every single one of you. What you're doing is absolutely incredible, and we are honoured that you have come to Britain's Got Talent. You've lit up the stage, and the energy in the room and joy is incredible. Thank you. Thank you so much. Your talent is unbelievable. And it felt to me like you really raised the bar on Britain's Got Talent. So well done. I got it, literally exploding. I'm telling you, you should be proud of yourself. I can't. Hi, sorry for keeping you people so long. Hi everyone, ali be ɲaadii? Ŋa ali bee kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋo la, a keta faamoo ti bari a maŋ ke ɲinoo ti kodi. Ali be ɲaadii, ali be calling? M be a fo la ali ye ko sorry for keeping you guys waiting. Ka a fo ali ye ne ko ŋa ali bee kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋo la, moo wo moo i be daameŋ. Surtout Gambia bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i be dookuu kendoo la, anduŋ mashallah, itolu le Keba waaɲi ma le, m be teme fayi tele be. Damla ne waaɲi ma ko, waaw. So, surtout munnu ye a loŋ ko i be Gambia, munnu ye a loŋ ko wolu le ka i boyi faŋolu to, i ka taa karte fayoo la. So, m be a fo la wolu ye ko definitely, m be i tentu la, m be i jayi la, anduŋ niŋ i be a vote la, let them vote wisely. So, ɲiŋ weekend kono, it was a long weekend for me, n lafita naa la le nuŋ, bari a tombeta Tima Fama banta. So, for that being the case, a ye a tinna m maŋ naa noo. Brother Sana, Sana i be ɲaadii? Ŋa a moyi, wa alaikum, i naata nuŋ live la, bari hani saayiŋ m maŋ time o soto puru ka i la live juubee. Bari m be a fo la i ye ko welcome back. Welcome back to the zone again. So m be duwaa daani la Tima ye, aniŋ m be duwaa daani la moo bee bulu, puru Tima Fama ye, a bota daameŋ, Ala maa ka taa daameŋ, Ala wo Maarii jee diyaa la a ye, Ala wo Maarii Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke a ye, Ala wo Maarii Ala Taala Mansa ye a dundi a la arijana Firdaus kono. So wo le ye a tinna, on Friday, m maŋ naa naŋ because niŋ n dayi ye a fo le, m be a fo la n dayi Jallow ye ko miŋ keta n doomaa ti, miŋ ye a loŋ ko a be Sweden bankoo kaŋ jee, m be a fo la a ye ko congratulations. I ye ate le ke PRO ti, assistant PRO ti. So n dayi, definitely, a ko n ɲe le ko Hadi, I can't pay UDP, m maŋ UDP nkoolu la joo soto noo. Kaatuŋ biriŋ n naata naŋ ka join UDP, m mayita UDP la, but komiŋ n ka naa naŋ ka kafu i kaŋ fo n ka n na voice ɲiŋ bondi. A maŋ mee wo ɲaama, but UDP nkoolu naata le i place dii n na. UDP mu kafoo le ti miŋ ye a loŋ ko, n ka a fo le ko niŋ i naata naŋ bii, i ye miŋ tara jee kunuŋ, aniŋ i ye miŋ tara jee saama, wolu bee le kaaɲanta tek tek le be UDP. So UDP maŋ a fo ko komi i mayita jaŋ ne, ite le ye ɲiŋ ke, ite le ye ɲiŋ ke, i la effort, n ka wo le juubee, niŋ moolu ye i la effort juubee. N dayi duŋ a be duŋ na, a be finti la because n niŋ ate le faŋo ɲiŋ programme o ɲiŋ fo nuŋ, n ko a ye ko m bi naa la le, bari n niŋ kee kendoo be diyaamu la puru ŋa a ke Zoom ti, bayiri ate Fuloo le mu, she is good in Fula, then nte kacaata niŋ Maninka kaŋo niŋ Suruwaa kaŋo la, so ate si a fo niŋ Fula kaŋo la. Bari mu admin le ti, ŋa a dundi group o UDP Finland chapter jaŋ, kee kendoo ye a ke jaŋ ne, so she is part of the admin, so n ko a ye ko anytime doroŋ niŋ i lafita naa la doroŋ, you can just come up and then i fanaŋ ye diyaamu i baadiŋ Fuloo le. So, miŋ naata naŋ bii, definitely, n fintita doroŋ komi ŋa a loŋ ko saayiŋ teŋ, m be mayoral election o, n ka ɲaatiliŋ wo la, a be ɲaato, n fanaŋ be a kooma naŋ. So, m be a fo la Gambia diŋ kendoolu bee ko, Daliiloo miŋ be a tinna la ali ko ali te a fayi la Rohey Malick Lowe ye, m maŋ a daliiloo je. Daliiloo miŋ be a tinna la ali ko ali te ali la kartee dii la Talib Bensouda la, m maŋ a je. Daliiloo miŋ be a tinna la ali ko ali te ali la kartee dii la Yankuba la, ǹ maŋ a je. So Yankuba duŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moo kutoo lem, anduŋ fondinkee lemu, n si a fo ɲaameŋ komi moo kutoo lem, because a niŋ ne maŋ place mara Gambia kono, ɲiŋ ne be ke la a la first time ti puru ka place mara Gambia kono. So moo lem miŋ ye a loŋ ko fondinkee lem, and then a ye big ambition soto, surtout niŋ i naata fondinkeelu la karoo la, a ye fondinkeelu la problemoo loŋ, a loota fondinkee jamaa ye, surtout niŋ i be Angleterre bankoo kaŋ jee. So munnu bi jee, i ye a looɲaa loŋ ne, anduŋ i ye a la dookuwo loŋ ne, anduŋ i ye a kiikuwo loŋ ne, i ye a loŋ ne ko a ka miŋ ke. Anduŋ moo lem miŋ ye a loŋ ko, i ko niŋ i be moo ɲiniŋ na, i ka a fo le ko faŋ hani i be musoo ɲiniŋ na, a la wuluulaalu juubee baŋ i be ɲaameŋ, niŋ i ye a la wuluulaalu juubee, i ka a fo le ko ɲiŋ taa Kankaari Kunda, niŋ i taata Kankaari Kunda, i be musoo soto la jee, musu kendoo. So, Yanks Darboe, jumaa le duŋ mu a fo a ti, miŋ be a tinna la, moo be a fo la ko, Yanks niŋ a dunta naŋ, niŋ a dunta BBC, miŋ keta ntolu la Brikama Area Council ti. Brikama Area Council, nte ɲaa fanuta Brikama le, doo m maŋ wuluu Brikama, n wuluuta Lamin le. Bari n si a fo ko n na life bee, because biriŋ n na primary four le, m moveta Brikama. So, m be nuŋ Brikama, then from there we go back to Lamin. Then n faamaa naata koridaa saŋ Brikama, then n naata muruŋ biriŋ a ye koridaa loo a ye a baŋ, n naata muruŋ koteke back to Brikama. So, n si a fo ko, nte be ɲiŋ kara fuloo bee le la. I ye a understand? So, biriŋ nte ɲaa fanuta Brikama, anduŋ biriŋ m be Brikama loŋ na fo niŋ saayiŋ tema, nte mu Birikamankoo le ti, n si a fo ko m mu Brikama diŋo le ti. So, Brikama be ɲaameŋ, a alihaaloo be ɲaameŋ, because nte yaa be marisee le kono, ŋa n na life bee ke Brikama marisee le kono, kaatu m mu waafirilaa le ti, ŋa bitikoo soto wo le to, and still now, our shop is there. N na bitikoo ɲiŋ be baluuriŋ ne, a be jee le. Ntolu la life bee ŋa a bee ke marisee le kono, ŋa a foloo ne mine la jiiwaafoo, wo time faŋo, m maŋ hani bitikoo soto. Jiiwaafoo, niŋ n jiita karammuŋo to, weekendoo kono ŋa taa jiiwaafoo Brikama marisee kono, garaasoo kono, ntolu ŋa n na life bee ke wo le to. So, ali kana surprise faŋ, niŋ n naata naŋ tubaabuduu jaŋ, ali ka n je m be waafiroo la, because i ye nte kuluu wo le kono, i ye n wuluu wo le kono, ŋa wo le loŋ, ka baluu i taroo la. That's what I know, anduŋ n ka proud wo la le fanaŋ. So, Brikama marisee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a la haaloo jawuyaata, a la haaloo be ɲaameŋ, Ala Taalaa Mansoo doroŋ ne si a fo noo, surtout ntolu miŋ ka taa marisee to. Labaŋo niŋ samaa keta, i ka i miira le, niŋ fanoo keta, i ɲanta taa la marisee to. I be taa la marisee to ɲaadii le? I be taa la marisee kono ɲaadii le? Anduŋ fo i si duŋ marisee kono, i be duŋ na marisee kono, i ka ɲiŋ kamma kono tumboolu je le, i be taama kaŋ i suŋo kono, i suŋo kaŋ, i be taa kaŋ. Feŋ buka i desa niŋ a maŋ ke kumboo dammaa, wo le ka i desa. Surtout nte, n ka ɲimbo baake le. Tooma, i be ɲaadii, i be faaniŋ, i keemaa be ɲaadii, kori tana maŋ tara a la? So m be bo la wo jiyo kono ɲaameŋ rek, n ka jii mbuusoo, n ka wo le saŋ, ŋa n siŋo kuu fo janniŋ m be futa la suwo kono. You understand? So we have no choice. Fo n si bula wo marisee kono. Anduŋ ntolu miŋ fanaŋ be bitikoolu kono, m be n na waafiroo la, n na bitikoo n ka a joo le every month. Kuti imagine, n na bitikoo n ka a joo le every month. Ka a tandi ali la rek komiŋ area council la kuwo ka taama ɲaameŋ. N na bitiki bundaa to, ŋa taabuloo miŋ fintindi bitiki bundaa to, wo taabuloo ka 5 dalasi. Time miŋ na m be nuŋ Gambia, 5 dalasi. N ka wo le joo n na taabuloo to. Komi i ye feŋ feŋ fintindi, niŋ a tambita bitikoo la, i la bitikoo la pereŋo, i ye feŋ feŋ landi jee, wo taabuloo i ka a joo le. Niŋ i ye taabulu fula i ye wo le landi jee, you pay. I ka i la bitikoo miŋ joo, i ye bagaasoolu doolu taa, i ye display banta, you have to pay, i ka kari faa, i ka wo joo le. I ye bagaasoo miŋ landi i la pereŋo to fanaŋ, i ka wo bagaasoo ɲiŋ i ka a joo le. Ntolu be wo marisee kono wo ɲaama, m maŋ n na muŋ soto, n na jaata kendeyaa, m maŋ a soto noo. Niŋ i taata niŋ kamoo faata, janniŋ kamoo kama sabalaalu bi naa la puru ka naa wo kamoo ɲiŋ saba, feŋ buka mee wo teŋ. I ka taa kamoo to, anduŋ i maŋ choice soto. So nte ka miŋ ke, n na brother la musoo, a be i la koridaa niŋ n na marisee maŋ jamfa ɲoo la. N ka taa jee le to. Ok, i ko now it's 10 dalasi. Nte be bo kaŋ jee waatoo miŋ na, it was 5 dalasi. N na bitikoo niŋ i la koridaa maŋ jamfa ɲoo la. Niŋ sumunaa be n na n ka taa jee to, niŋ kamatataa be n na n ka taa wo le to. Because i ɲaa, i buka a tiliŋ noo Brikama marisee jonkoŋo la, i buka a tiliŋ noo jee. Anduŋ saayiŋ i naata muŋ system le kumandi ke jee. Waatoo miŋ na m be nuŋ jee, bitikoo was like kama jonkoŋo to puru i ye taa sumunaa la jee, 2 dalasi i ka wo le joo. Bari wo 2 dollars o fanaŋ niŋ i taata jee, jonkoŋo ɲiŋ sometimes, time o miŋ na m be last la nuŋ jee, Nigerian kendiŋ doo lem, i ye a hand over nuŋ wo le yaa, bitikoo miŋ be marché kono, i ka a fo a ye ko, i ka a fo a ye fo Charlie bitikoo, fo, I really forget the name of the, because it has been long. So wo Nigerian o miŋ be jee, ate ka nails le fix. So i naata jonkoŋ caaboo dii ate la. So niŋ i lafita taa la, i ka 2 dollars le joo, wo maanoo, at that time, wo ka jee topatoo le. Bari niŋ i taata jonkoŋolu doo to, miŋ ye a loŋ ko i ka 2 dollars le joo puru i ye taa wo jonkoŋo to. Wallahi, niŋ kamata taa be i la, niŋ i futata jee to, kamata taa be bo la i la le. Feŋ teŋ fo jee la alihaaloo be ɲaameŋ. Fo jee la alihaaloo be ɲaameŋ. N si daameŋ fo noo, ŋa jee le je, aduŋ ŋa jee le loŋ, n kuluuta wo le kono, n ɲaa fanuta wo le kono, wo lem Brikama marché ti. Aduŋ kodoo miŋ ka duŋ Brikama Area Council, millionolu le ka duŋ Brikama Area Council. Hani bii Brikama marché maŋ ke noo Brikama marché ti fo bii. Fo bii Brikama marché maŋ ke noo Brikama marché ti. Niŋ i taata ɲiŋ area council ye Brikama garage-o bee taa, bee keta marché ti. Hani sillondi dulaa faŋ, i buka a soto noo Brikama garage-o kono. Dulaa bee keta waafi dulaa ti. Daameŋ miŋ ye a loŋ ko bitikoolu faŋ ɲanta ke la jee, ntolu ŋa na bitikoolu soto daameŋ, m buka customers-olu soto noo. Because of muŋ ne, i ye place-olu le taa ka a dii garage-olu bee ko. I suurata feŋ na. I ko i be taa la fo ntolu la maafaŋo la puru ka taa bagaasoo saŋ jee. I be garage-o kono jee, i suurata miŋ na a be jee. I te a soto la noo, a maŋ jari puru i ye taa konoto jee. So i ka a je le munnu be konoto, i ye bitikoo dii moolu la jee, munnu be konoto. Saayiŋ wolu buka sales soto noo, because of muŋ ne mu, i ye dulaa bee taa, i ye a bee kuntuŋ kuntuŋ, i ye a ke ɲiŋ kantiŋ, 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 kantiŋ diŋo ti. At the end of the day, a bee maŋ ke feŋ wo feŋ ti niŋ a maŋ ke ɲiŋ foreignersolu ye moolu la marché kono bee taa fo a bee banta pak. Niŋ i ye foreignersolu bondi Brikama marché kono, wallahi lazim feŋ wo feŋ te tu la jee. Feŋ wo feŋ te tu la jee. Ite Kanaana, ite Brikama diŋo, ite Ransari diŋo, i ko i lafita bitikoo la Brikama marché kono, niŋ foreigner naata naŋ wo le be a soto la. Aduŋ a ye a tara ite bi taa kaŋ niŋ procedure miŋ na, i ye rules and regulation miŋ fo, ite bi taa kaŋ, aduŋ i be taama kaŋ wo le la. Bari i maŋ taa dii la ite kundiŋo la. Because muŋ ne mu, wo foreigner be wuli wuloo le dii la i la. Ite de wo wuli wuloo niŋ i maŋ a soto, a loŋ ko bitikoo ite te wo soto la. Brikama Area Council ka taama wo le ɲaama. At the time when I was in Gambia, a ka taama wo le ɲaama. M be Gambia waatoo miŋ na, a ka taama wo le ɲaama. Ntolu bitiki saba ŋa wo le soto Brikama marché kono. N naata na bitiki kiliŋo ɲiŋ waa, biriŋ nte bota naŋ jee, n naata bitiki kiliŋo ɲiŋ waafi le. Because n na mother, n baamaa buka a bee run noo. Bari nte be nuŋ jee waatoo miŋ na, n sawoota le. Wo bitiki saboo, n dammaa kiliŋ ne ka a bee run, n ka naa le ŋa i bee yele, ŋa i bee run at the same time. Bari n baamaa, because of keebaayaa lem, a buka a ke noo, n na sister fanaŋ bi jee, nte be daameŋ saayiŋ n na sister be wo le to. So wo fanaŋ because of muŋ ne mu a be futuwo le la, niŋ a be siŋo la waatoo miŋ na, niŋ a la siŋo bi jee waatoo miŋ na, a buka taa noo marché to. So wo fanaŋ ye a tinna, bitiki saboo ɲiŋ maŋ a taamandi noo, i naata kiliŋo ɲiŋ empty, i naata kiliŋo ɲiŋ empty, i ye a taa i ye a waafi. Bari Brikama alihaaloo be ɲaameŋ, Ala dammaa le ye a loŋ. Rohey Malick Lowe, wax na yéen waa Banjul ne mu ne leen ne, man Rohey Malick Lowe, yaakaar leen ma, te óolu ma, ngeen óolu Yàlla, ba pare teg ci ngeen óolu ma. Te bu soobee Yàlla, man Rohey Malick Lowe, duma leen mus a disappoint. Yéen ba Banjul sosoo, waa Banjul, ba Banjul sosoo ba tey, laa leen di wax de, waa Banjul yi, Banjul, Banjul, waa Banjul, yéen laa wax. Ba Banjul sosoo ba tey, ban political party ñoo taxawal foofu noonu seen nit ñu win, ñu liggéeyal leen comme Rohey Malick Lowe lim leen defaral Banjul? Wax leen ma turi kenn nit rek. Amut. Bu leen seet ne Rohey Malick Lowe UDP la jóge, parti soose la jóge. Seet leen Rohey Malick Lowe, ndax lim leen digal, daf leen fenal, ndax dëgg la leen wax. Da ngeen di seet loolu, ndax lim leen wax, fen la leen wax, ndax dëgg la leen wax. Rohey Malick Lowe lim leen digal si biir 5 years yi yëpp, Rohey Malick Lowe bu fekkee ne sax 100 la, waaye defal na leen 75%. Banjul bam sosoo ba tey, musoo dem këri Banjul nga fekk fa paani mbalit. amut. Rohey Malick Lowe moo ko fa dugal. Rohey Malick Lowe mooy simeeku, mu dugga kër to kër, seet naka ngeen fanaanoo ak naka ngeen yeewoo. Loolu kan moo ko mun? Rohey Malick Lowe. Rohey Malick Lowe moo indi mbootaay boo xam ne mu ne mboolem jigéen buy eewoo biir Banjul, nañ leen lebal xaalis, ngeen dimbalee ko seen boppa, ikkatee ko seen boppa, ngeen commencé di def business. Loolu kan moo ko mun? Rohey Malick Lowe moo leen ko defaral. Bon, waa Banjul, waa Banjul, fay leen naar si xoromam. Gis ngeen Adama Barrow, boo leen ko toppee, doo leen gis jaama, doo leen dégg jaama, parce que kooku lu moo wax suba ba ngoon ba guddi, bu la ne Adama laa tudda, santa Barrow, lim leen ci tegal, mu ne ne jigéen a ma jur, lim leen ci tegal, ne leen ko ne kur. Du wax dëgga, fen lay wax, kàcca lay wax, dina leen dig loo xam ne du ko mut, workat la, janfaakat la. Ñam àndal, ñëpp, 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 ba saa si tey gi, laajte leen ana ñooñu. Kuy bàyyi xaritam yi ees yi, kuy bàyyi xaritam yi màgget yi, muy jël beneen xarit yi ees, xamal ne ñooñu duñ xarit. Xamal ne kooku du xarit. Te Adama Barrow loolu la def waa Gambia nii. Adama Barrow tey loolu la def waa Gambia nii. Bon, Adama Barrow, ku mun di teg biir Banjul, wax leen ko ne gisuñ ko tey, gisuñ ko ëllëg. Te duñ ko votal tey, duñ ko sànni tey. Rohey lañ xam. Te Rohey moo ñu fi dogal suñ bumi gàcce. Bon, waa Banjul, xippi leen seen bët, ibbi leen seen bët, ngeen delloo Rohey Malick Lowe si toogu bi nga xam ne foofu la toog, ngeen delloo ko fa waati mu toogaat foofu noonu, parce que mooy seen jaama. Mooy seen jaama de. Adama Barrow ki mu fa teg, sàccakat boobu noonu, nga xam ne lan la def, ñu jox ko pour mu sampa stadium. Ana xaalis biñ ko jox pour mu sampa leen stadium? Xalaat leen, koo xam ne mus naa sàcca benn yoon te fekk nekkaagu si nguur gi. Koo xam ne mus naa sàcca te nekkaagu si nguur gi, joxaguñ ko place, waaye dafa am lu ndaw rek, as tuut luñ ko dénka rek, mu jël loolu noonu, faxas ko si loxo nit ñi, mu lekka ko. Bon, war ngeen a xam ne kooku fuñ ko teg si biir millions yi, xam ngeen ne kooku dina ko lekka te tu tafas du si giina. Mooy nguuri Adama Barrow. Dangaa lekka nga dem tëdda nga nelaw, jaama ne ñooy. Ma jógee biir Banjul, ma dox dem ba dugga biir KMC. KMC. Talib, ñu laa ne jërë ngeen jëf, ngecce gaaraama sa liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi ko def biir KMC. Waa KMC, xam naa ne doo leen ko nangu. Parce que élection bi passé ni li ngeen fi def, gis nañ ko. Élection bi passé bii, waa KMC li ngeen def gis nañ ko. Gor, gor rek lay mun a doon. Talib lim def biir KMC, musuta am. Musuta am. Muy time kan, Baba Jawara, muy time kan, Orison Gay, ñu ngi ko ooyee Babili Mansa. Musuta am. Nga xam ne kooku moom, xaalis moom dafa doxantoog moom. Boo ko ne Babili rek, ekkati na million mu jox la. Waaye KMC moom, dara moo fa musuta baax. Musuñ faa def dara. Waaye tey boo duggee biir KMC, dangaa ne déedéet. Man keroog laa gis benn vidéo boo xam ne Vuva Zone, dama waaru sax. Léegi koo xam ne yéen ngeen ne liggéeykat ngeen bugga, yéen waa UDP ñu indil leen liggéeykat yi, ñi nga xam ne ñu ngi liggéey, soxluñ seen xaalis tey, soxluñ seen xaalis ëllëg. Fi ngeen teg gaay, foofu la gaay nekk, ñu leen di liggéeyal, di gis ne youth si luñ soxla, xam nañ problème youth si, ñu leen di liggéeyal comme ni ngeen ko bëggee. Ñooñu di ngeen ko weccoo ak nit? Jamais ci kaw àddina. Seen juróomi ñaari xel dajut, bum daj kenn, ne ñii de ngeen koo weccoo. Bu leen ko xalaat sax. Bu leen ko xalaat sax. Talib Bensouda, delloo leen ko si toogu yi. Dafa am ñoo xam ne dañ takka seen dënna, ñu ne coalition xeex Talib Bensouda. Ñu ne dañ takka suñ malaan, Ñu ne coalition toog back, Bensouda mu toog ci toogóom bi. Ñun loolu la ñoo xeex. Te bu soobee Yàlla dina am. Ñun nag, ñun gor lañ. Ñun gor lañ. Ñun xaaruñ ne dañ xeexal UDP, dañ defal Talib politique, dañ defal Rohey Malick politique, dañ taxawal kii ni naka taati Yanks Darboe. Léegi bu Yanks Darboe wiinee, daf ñu war a call, mu ne ñu ne jërëjëf. Ñun defaluñ ko pour Yanks Darboe, suñ dëkk lañ ko defaral. Tey ku campaign Rohey Malick Lowe pour Banjul dem, te yow waa Banjul, yow defuloo ko ngir Rohey Malick Lowe mu toog, sa bopp nga ko defal. Lu tax nga defal ko sa bopp? Parce que waa Banjul nga. Léegi yow lan nga see xaar pour Rohey Malick Lowe call la mu la ne jërëjëf? Yow mi nekk KMC, ba pare kii ni naka tudaati, Badji moomu noonu naka tudaati, Bakary Badji. Kooku nga xam ne fi mu nekk nii, xaalis bi nga xam ne sàcc na ko, jox na ko jabaram, ba tey kooku xaalis bi delloowut ko. Kooku tamit seet leen na kooku da ngeen ko war a teg place, ndax waru leen koo teg place. Ndax da ngeen ko war a votal mu toog, ndax waru leen koo votal mu toog. Kooku youth si nga xam ne def nañ ko minister of sport, lan la defaral youth si? Ask yourself, ku mënta defaral youth si, mënta defaral youth si, ñu def ko minister of sport, mënta def dara, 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 dara. Kooku loo leen di ekkatee lu day ni KMC, ngeen ne kooku ngeen koo jox. Parce que lii dugga si xaalis KMC dafa bari. Adama Barrow ak gaayam yi fu ñoo mun a sàccee, fu ñoo mun a sàccee, foofu lañ bugg a toog. Lan moo tax Adama Barrow bàyyut kii nii? M be safuriŋ ne ko Kaanoo. M be safuriŋ ne ko Kaanoo, niŋ n niŋ taamata, niŋ i be bo la daameŋ, i niŋ n konoo le be bo la jee. Lan moo tax Adama Barrow mu génne kooku noonu, kooku nga xam ne dafa bañ ba baayam tur bi mu ko, santa bi mu ko jox, dafa jël santa boobu noonu, di ko baan, jël sant Adama Barrow teg ko si. Te kooku Adama Barrow li mu ko wax loolu lay def. Kooku moo munta defar Brikama, nga xam ne ku li mu wax Adama Barrow, Adama Barrow daf ko war a def parce que mu ne góor gi daf ko bugga, mu ne président Barrow daf ko bugga. Léegi Adama Barrow ñoo mun a génne kooku noonu, ñu mun a teg keneen foofu noonu. Bon, Adama Barrow sax si boppam xam na ne kooku noonu li mu fa nekkee du yoon tey, du yoon ëllëg. So lan moo tax kooku fi mu jógee, nga xam ne si ñun la jógee, mu jógee si ñun, ñu raxasu si moom ba mu set nag. Raxasu nañ si moom ba mu set, ba raxasu yu njëkk yi, laa la wax, si lañ génn ci moom. Léegi lan ngeen dégg yéen ngeen ne Adama Barrow ñuñ mun a taana, ñu ne ñooñu la ñoo teg foofu noonu? Pour lan? Pour lan ñuy def loolu noonu? Bu leen ko def. Bu leen ko def. Adama Barrow, kuñ fa NPP, kuñ fa mun a teg Brikama, ñaanuñ Yàlla sa gaay win foofu noonu, te bu soobee Yàlla duñ fa win. Bu soobee Yàlla duñ fa win. Kii ni Yankuba, bu soobee Yàlla. Baalal leen ma tuuti sax, lii sax gisuma ko sax, léegi nii laa ko gis. Waaw. Seni Sabally, bye for now, unless until you opened another fake account. Boo bëggee seetaan. Ah? 12 jot na. 7 past 12. Waaw, xaaral ma wax ak yéen nii. I just booked the time. Baalal leen ma de, dama book time. Te suma time bi jot na. Waaye ma ànd ak yéen nii rek dem. Baalal leen ma, su ma duggee si biir ma commencé wax. a minute, baalal leen ma rek. Dugal, xaaral ma teg ne caméra bi. Just give me time rek, ma dugal yére yi nii si biir machine bi. Hi, how are you? Fine, thank you. How are you doing? Fine, thanks. How are your kids? They're great, thank you. Okay. Your family? Yeah, they are fine too. Nice to see you. Thank you. Suma time laundry bi moo jotoon, so I have to go and do it. Parce que Keba laa wax ne su time bi jotee mu ko. So let's go back to the room. Thank you si patient bi ngeen am di ma xaar. Jërëjëf waay. Hey, wàññil ma sa lii. So comme li ma leen wax, ki nekk di ut Kanifing, sàccakat bu rëy la. Jabaram bam ekkatee i million mu jox ñu teg ko si loxoom, mu ne dina delloo xaalis bi. Ba tey mu ngi laam-laame, delloowut ko. Kooku loo leen koo tegee si palaas? Koo xam ne munta deliver. Koo xam ne munta deliver, def nañ ko fii ni minister of sport, koo xam ne munta deliver, munta def dara, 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 dara. Kooku loo leen koo jox? Gis nga, boo leen joxee nit place benn yoon, ngeen gis ne kii ni mu nekk di liggéey, def na lu baax, alaa murundi jee koteke. Alaa murundi jee koteke. Rohey Malick Lowe, Talib Bensouda, ali murundi i la place to, ali la siiraŋo, alaa murundi i kaŋ koteke. I sii jee koteke. Kaatu muŋ ne mu, i be dookuwo le la. Dookuu kendoo i ye wo le ke. I ye dookuu kendoo le ke. Anduŋ Yanks, nte ŋa jiki baa soto Yanks to le. Ŋa a loŋ ko niŋ Yanks naata naa siita naŋ, a deliverta, ŋa a loŋ ko Yanks a be kuu kendoo le ke la. Ama Jiite kooku moom i waxa moom dam ko waxut sax. Jiite, because miŋ mu, i ye a je niŋ i be jamfaa kafoo kono, i ko wo le na jamfaa koloŋo, niŋ i be a siŋ na, a siŋ a ye kaaɲaŋ. Kaatu a si ke, i faŋo bi taa la le, i ye parakasi, i ye bula a kono. And that's exactly what has happened to Jite. Jite ko ɲinnu mu moo kuruŋolu le ti, i mu bandiyolu le ti. Bari Jite be nuŋ jee waatoo miŋ na, a niŋ ɲiŋ kafoolu moolu le be kuriyaa niŋ bandiyaa ke kaŋ. A koyita duniyaa bee la le ko, i ko, a mee wo mee, tooɲaa wo le ka labaŋ. Tooɲaa wo le ka labaŋ. Faniyaa, a loo ka mee le, a ye i jamfa. Bari a mee wo mee, hani sanji 1000 ne mu, hani a tara a maarii faata le, bari a maarii la tooɲaa, a ka a tara a la kaburoo kono le. Moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ electionoo miŋ tambita, moo bee ye a loŋ ko Lawyer Ousainou Darboe le winta. Ate le keta mansa ti. Moo bee ye wo loŋ ne. Bari i maŋ a je i dammaalu fintita, i ko, niŋ Ousainou Darboe winta, daniŋ bii itolu bee be kasoo kono. Ntolu ŋa dookuwo miŋ ke, ŋa a loŋ ne wo le mu, i yere suuɲaaroolu mu ne la wuliyaa kumoo fo, i ye a bee je le. Bii ali i juubee, ali te a kerifaata, ali te i la nataaloolu juubee. I ye moo wo moo je, i ye moo wo moo je, a maarii kono futoo ka munta ko, fo diŋ kononto le be a maarii kono kono, i la keelu. Ali te ali kono futoolu talaa. Góor koola moo du tare, sa koola bu rëyee lii ngay am, sa jabar doo ko mënal dara, dangaa def benn nga daanu nga sonna, kàttan doo ko am. Ngir Yàlla, ali te ali taa haraamoo taa, ali ye a talaa ali konoolu kono. Ali te haraamoo taa, ali ye a talaa ali konoo kono. Ali te haraamoo taa, ali ye a talaa ali konoolu kono. Anduŋ kuu kiliŋ fanaŋ be fo kaŋ. I ko Yanks ye a fo le ko, i ko UDP-nkoolu ko i be a cika la le a niŋ a la motoo. I ko niŋ moo be mansayaa la, i buka a cika. Mansa ɲiniŋo miŋ be a la, i buka a maarii cika. A buka a wati. Anduŋ Yanks duŋ a be mansayaa ɲinoo le la, Yankuba be mansayaa ɲinoo le la. Kari UDP-nkoolu, ŋa ali daani, ali cikaroo, ali wo tenkundi. Ali niŋ Yanks ye taa dengem, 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 fo a ɲanta taa la daameŋ. Bari ka a cika, ali wo landi. Kaatuŋ a lafita la a ye sii. Bii duŋ mu mayor la, bii duŋ mu Talib la fenkoo le, Talib la luŋo le ti. Ali finti with your numbers. Ali ye taa Talib. Ali ye a support. Ali kana daŋ support dammaa la. Ali taa, ali ye taa kartee fayoo la. Moolu ye a loŋ ko kartee a fayita le. Presidential election. Kartee fayita le, a koyita le fer. Ali mee dammaalu je. I be finti kaŋ. I be jaburu kaŋ. I ka a munta ko niŋ buwaa ye suboo domo, deenaani kuloo balanta a kaŋ kuroo kono. I be jaburu la, i be a fo la. Ŋa ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ ne ke. Ŋa ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ ne ke. Ali taa, ali ye taa ali la kartee fayi. Ali kana daŋ asobi duŋo dammaa la. Ali kana daŋ tiisaa duŋo dammaa la. Ntolu se diyaamu naŋ atolu le de, ali finti, ali ye taa kartee fayi. Kaatuŋ bii, kayire kuu wo kayire kuu, niŋ ali ye a soto, a be foloo la atolu le la. Ŋa n faŋo tooɲaa lem de, n na wuluulaalu bi jee le, n baaɲolu bi jee le, n na n kotooɲolu bi jee le, n binkooɲolu bi jee, n baadiŋolu bi jee, n kanunteelu bi jee. Bari bii niŋ i ye a je n ka tara diyaamu la waati wo waati, Ala ko tooɲaa, n be ɲiŋ kayiroo miŋ kono jaŋ, ŋa a loŋ ko n te a kayiroo bee soto la noo de. Ŋa a loŋ ko fiŋ, xaw ma UDP, xaw ma Gambia te a bee soto la noo. Bari ŋa a ŋaniyaa kuu le miŋ ye a loŋ ko miŋ gena important, miŋ keta daaɲinoo niŋ jaata kendeyaa ti. Niŋ Gambia ye wo soto, n si naa kuu doo fo. Luŋ wo luŋ niŋ Adama Barrow wulita, siiboo to kumoo doroŋ a ka wo le fo. Adama Barrow maŋ kodi soto koteke a be Gambia dookuu la miŋ na. A te a bulu. Tubaaboolu miŋ ka a diyaa la, ka a bii daameŋ saayiŋ biiri dulaa ti jee. Kaatu i ye a loŋ ne ko miliyonoo, biliyonoolu minnu tiiɲaata a bulu. Miŋ ye a loŋ ko denuŋ biriŋ Adama Barrow siita ŋo niŋ saayiŋ teema. Biliyonoolu minnu kontita a diita Gambia la, denuŋ bii Gambia keta kuu doo ti. Bari bii le fondinkeelu bataata feŋo bee ti. Bii le musoolu bataata feŋo bee ti. Bii le Gambia halakita feŋo bee ti. Siloo maŋ tara Gambia. Gambia niŋ i ye motoo taa i ko i ka taa Banjul, i ka i laa siloo kaŋ ne. I ka i laa siloo kaŋ ne. Niŋ i ɲaa ye studentoo je ko i ka taa karammoo to, i ye timeoo je, timeoo miŋ na ko moolu ye i la uniformoo duŋ, i be looriŋ siloo kaŋ, i ko i be motoo le batu kaŋ. I ka i miira le, muŋ tuma le ɲinnu be futa la i taa dulaa, aduŋ motoolu wolu buka taama, wolu ka ŋunu ma le. Gambia maŋ pipeline soto. Gambia don't have any plans for the future. Anduŋ, ali i foɲo Santonkoolu, ali i foɲo, niŋ mansa naa la moolu naata naŋ, i be ali neenee la football jaasi la, i ko i be football le saŋ na ali ye, i be tiisaatoo saŋ na ali ye, i be sama, wo maŋ taa ali nafaa la. Wo tiisaatoo maŋ taa domoroo landi la ali taabuloo kaŋ. Football jaasi maŋ taa domoroo landi la ali taabuloo kaŋ. Waati wo waati niŋ Adama Barrow niŋ a la moolu naata naŋ, i ye ali faa ali faniyaa le, football jaasi ɲoo saŋ, a ye wo dii ali la, wolu be ali nafaa la mineŋ na? Fo atolu, m baaɲolu, waraŋ atolu fondinkeelu, atolu ye a duwaa le baŋ, atolu ye ali la life bee ke katadanfoo ti? Katadanfoo, ŋa a loŋ ko tooɲaa le, millionoo bi jee le. Bari i ye feŋ dadaa le baŋ miŋ ye a loŋ ko ali si ali faŋo nafaa noo jee, ali ye ali la wuluulaa nafaa noo jee, wo le ye fisa waati wo waati. Hani i taata footballoo la. Footballoo wo be ke la i la part time kuwo le ti. I taata wo la, but at least dookuu ye tara i bulu. Bari i ye muŋ ne dookuu youthsoo le ye? Biriŋ Adama Barrow siita aniŋ saayiŋ teema, m be ɲiŋ ne ke la youthsoo le ye, m be ɲiŋ ne ke la youthsoo le ye. I ye muŋ company le yele? I ye muŋ ne yele puru youthsoo le Gambia, biriŋ Adama Barrow siita aniŋ saayiŋ teema? Because ŋa promise ɲoolu moyi le, a siyaata, a siyaata baake, hani bii feŋ maŋ ke. A sii kutoo n ka miŋ ne fo. Ali naŋ ŋa chance dii a la, ali naŋ ŋa time dii a la, ali naŋ ŋa chance dii a la, ali naŋ ŋa time dii a la, ali naŋ ŋa chance dii a la, ali naŋ ŋa time dii a la. Moo kutoo le mu, a maŋ a loŋ kuwolu ka taama ɲaameŋ. Ite Falimaa, ite Niisoo, ite maŋ a loŋ kuwolu ka taama ɲaameŋ. Munnu ye a loŋ, i ko i ye wolu le taa, i ye wolu le bayi i bala. Saayiŋ ite duŋ ye a miira jumaalu le be ite karandi la koteke? Jumaalu le be ite londi la kuwo la koteke? Kaatu ko munnu bi jee wonteŋ. Fabakary Tombong Jatta wonteŋ. Alou Marmah Njie, niŋ wo be resource ɲoolu fo kaŋ, fo i ka a fo le ko fo deenaanoo miŋ be diyaamu niyo la baŋ, wo le be diyaamu kaŋ. Fo Alou Marmah Njie dammaa le keta Gambianoo ti miŋ karanta, miŋ si wo palaasoo dammaa mara noo moolu ye baŋ? Miŋ ye a loŋ, why? Let's ask ourselves, why still now Alou Marmah Njie be siiriŋ jee, aniŋ Adama Barrow ye muŋ contract le sign, miŋ ye a tinna hani bii, Alou Marmah Njie niŋ wo be diyaamoo la, moo buka Alou Marmah Njie la diyaamoo moyi, fo i ka a fo le ko Ceesay kili kandoo, i ye wo le bula a kaŋo kono, a maŋ a kunu noo, a maŋ a tambindi noo. Alou Marmah Njie niŋ a be diyaamu la, a la kumakaŋo hani feŋ i buka wo le moyi. Alou Marmah Njie, nte ka n tuloo yele le, n ɲaa le maŋ diyaa, bari n tuloo wo ka moyiroo ke le. N ka n tuloo yele le, ŋa n lamoyi Alou Marmah Njie ka miŋ ne fo, a ka figuresoolu miŋ fo, a ka miŋ ne fo, a ka saateelu miŋ fo, a ka miŋ ne fo, a ka jumaa ɲoolu le too fo. N ka n miira wo, fo niŋ musundiŋo naata a senkaŋ koteke le, n ka a loŋ ko a yaara faŋ ɲiŋ saatee kaari aniŋ ɲiŋ motoo kaari aniŋ ɲiŋ figure naŋaŋ ye wo le fo. Bari Alou Marmah Njie dammaa dammaa ka kumakaŋo miŋ fo, n buka a loŋ. I ka a munta ko deenaanoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaamu noo, a be diyaamu nikiŋolu la. Fo Alou Marmah Njie le the only man ti miŋ ye a loŋ ko he is qualified to keep that position. Let's ask ourselves. Alou Marmah Njie, doo seet ngir Yàlla ak Yonent bi nga retire, nga dem toog sa néeg, nga jaamu Yàlla, nga baalu Yàlla àq ngir li nga def, li nga jooyloo àddina bi yëpp, li nga jooyloo Gambien yëpp ak bàkkaar bi nga xam ne yaa ngi ko def. Demal nga dem toog sa biir néeg, jël sa Alxuraan, nga tuub. Tuub is never be late. Tuub is never be late. I ko moo ye moo 99 faa, a naata a futandi kemoo la, a ko bayiriŋ saayiŋ ŋa a loŋ ko niŋ n faata n ka taa seeja. Bari a naata duŋ arijana, Ala naata yamfa, a naata duŋ a la arijanoo kono. A ye a dundi a la arijanoo kono. To be repent is not too late. Alou Marmah Njie, fi mu nekk nii yow, waxtu bi war na laa fekk yaa ngi toog sa basaŋ, téye sa kurus, téye sa Alxuraan. Ndax li nga jooyloo Gambie ni, ba pare nga génn, nga confess, parce que balaa nit ñi di la baalal àq, foog ñu xam lan nga def. Man de man, li nga ma teg, ñàkk a nelaw bi nga ma teg, ak naxar bi nga ma teg, ak li nga teg tas suma yaakaar, man duma la ko mus a baalal ba ilaa yawmi diini. Man, fekk génnuloo nga baalu àq li nga def this last election December bi, li nga def, fekk génnuloo nga baalu nit ñi àq, man Hadi Dema, man de, man duma la ko mus a baal. Man duma la ko mus a baal. Man duma la ko mus a baal. It's better yow mii sa boppa. Buñ nangu wax leen ne sa wér gu yaram moo ko munut. Sa wér bu yaram moo ko mënul, Alieu Mama Njie. Lii lan la nii? Yow fi mu nekk nii, yow xaalis, yow sax li nga si soxla sax bariwut, Alieu Mama Njie. Yow li nga soxla si xaalis bariwut. Yow ndax yow xaalis sax dinga ko lekk fi mu nekk nii? Yow yaa ngi jël xaalis di ko développer sa boppa, di jox sa doom yi li nga xam ne ñu ngi koo lekk, li nga xam ne yelloo wuñ ko. Te yow mi sa boppa xam nga ne yelloowuloo ko. Yow ñëpp gis nañ la in the video. Adama Barrow di wax ak yow ba di la point finger. Lim doon di wax ak yow, it was best known to you and him and Allah. Am na yenn yoo xam ne, daf ko jarut. Nga dee, nga dee ak sa dignity, nga dee to be a hero, moo gën a rafet dan nga dee dee bu ñaaw. Nga dee dee bu ñaaw. Li nga defoon si time Yaya Jammeh, ñëpp kontaan nañ si. Waaye yow xam nga, because according to rumors, yow gaa yi offer nañ la xaalis bu bari, waaye danga bañ, nga ne doo ko jël. Waaye dafa am lu laaxu si loolu, lu tax yow doo ko jël, parce que yow Adama Barrow mu Yaya Jammeh mu toogoon foofu noonu, arrangé wu la, mooy woon sa dee yow. Mooy woon ñàkk nga sa bakkan. Yow Yaya Jammeh mu demoon rek moo la arrangé woon. Mu dem rek moo la arrangé woon. Ñëpp xam nañ ne Adama Barrow munut. Ñëpp xam nañ ko. Waaye man li ma gën a naxari ak li ma gën a jaaxal mooy nag ak mbaam ñi nga xam ne ñu ngi nekk di toppa Adama Barrow. Te xam nañ ne kii munut. Lan moo tax ñun Africans yi, ñun dee toroxal suñ ñi nga xam ne when we need them, we were bound in our knees, begging them, crying. Ñu leen di ñaan ngir Yàlla, sànni leen ma karta, boo leen ma sànnile, lii ak lii ak lii ak lii lay def. Te these are the same askan yi nga xam ne ba nga toogee, ñooñu nga nekk di leen toroxal, di leen toroxal, di leen toroxal, toroxal leen ba pare toroxal seen njaboot yi, ba toroxal leen seen njaboot yi nga xam ne juddoo guñ. These are the people ñi nga xam ne when they need the power, they were there talking everything ba nga xam ne ñii ñooy ñooñu. Kii mooy waaja. Gambianolu, ali ŋa n bula n ka n faŋolu falukun tentu. N ka n faŋolu falukun tentu maŋ ke miŋ ti. Ali ka moolu bula kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko definitely they are not even qualified to be there. Ali ye ɲiŋ ne ke. Essa Faal, Essa Faal, Essa Faal, Essa Faal, Essa Faal, Essa Faal. Jël ngeen Essa Faal, pisir pasar xaalisam gi. Jël ngeen Essa Faal, dugal ko si biir politique bi nii, jël politique bi, dugal ko si biir boppam bi, feesal ko si biir boppam bi, ba mu ne del, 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 del. Tey ana Essa Faal? Ana Essa Faal? He is nowhere to found. Essa Faal kenn déggatut ko. Gambia ni ñépp a buggoon Essa Faal ngir liggéeyam bu rafet. Ñépp a ko bugga ngir liggéeyam bu rafet. Dëgg la, mun na koo def, mun naa nekk parce que doomi réew la, mun na moo ut réew mi. Waaye buñ ko bàyyee moom kese, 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 kese rek ak sagoom, Essa Faal ci liggéeyam bi moo def nii, ci la moo continuer parce que moo gën a ëpp président bi sara rek. Nit ki mun na, nit ki ku nekk dafa am fi nga munee. Essa Faal field bi mu nekk foofu la ko munee. Essa Faal xamut yëfi politique. Essa Faal musut a dugg si yëfi politique. Jékki-jékki rek ngeen ne ko sarax si biir politique bi. Ngeen yàqa ko, toj Gala Jammeh, ngeen men toog fële na di ko seetaan. Respect bu ndaw bi mu am yëpp génnee nga ko si loxoom. Comme maas bu mel ni man. Man Essa Faal nam taxawee, taxuma disrespect ko de. Taxuma disrespect ko de. Essa Faal, taxuma disrespect ko. Taxuma disrespect ko de. Dama respect Essa Faal. Te ba tey maa ngi ko respect. Waaye xam nga fan laa génn ci moom? Mooy bañ ko waxloo. Bañ ko waxloo ne ko ne këri soose bul fa dugga. Essa Faal toog, li mu wax mu withdraw ko. Te mun naa emale. Xeet, bu leen dee jël seen xeet teg ko si kaw beneen xeet. It's not good. Ne man olof la, soose man maa leen gën, man duma dugga këri soose. Këri soose waruloo faa dugga. Te Kiri Soose, boo leen di wax ne Essa Faal bi mu fa dugga, boo ñëwee si gën. Lawyer Darboe de, boo tànnee biir Gambia de, ñi ko fa gën, maandu na, am na diina, ragal na Yàlla, te bugga na Gambia in heart, bugga na Gambia dem si kanam. Tey boo gisee tey, ci liñ nekk nii tey, Yàlla kan, nañ leen ko wax rek te dee. Yàlla paa boobu noonu, ki ngeen bañ a gis, ki ngeen bañ a tudda, ki ngeen xam ne tey moom ngeen daan ooye suma baay, tey Yàlla kooku noonu. I ko niŋ doo faa maŋ faa, doo faa buka mansayaa. Ni ngeen ko bañee. Ni ngeen ko bañee. Ni ngeen ko bañee jaaxal na ma de. Ni ngeen ko bañee jaaxal na ma de. Really jaaxal na ma. Essa Faal, Gambie ñépp a ko bugga. Boo waxee rek ñépp a ko bugga. Ngir liggéeyam bu rafet. Ngir liggéeyam bu rafet. Man de ma mënuma koo bañ. Waaye waxam boobu noonu nga xam ne dañ ko wax loo, dañ ko ko wax, mu jël ñooñu seen wax ba dégga ko, mu toog mu naa ne du fa dem, audio si ñoo génna. Man Essa Faal, ki mu téye Brikama yaay, kooku soose la, sama baajan la. Suma baajan axan la téye yaay foofu noonu. Te kër boobu noonu, Inko lañ dee laaka. Waaye bañ UDP ba nga xam ne dangeen di jël UDP di leen peinture, peinture boo xam ne it shouldn't be, waruta am. UDP Gambians lañ comme yéen. Te boo seetee UDP ak seen supporters, boo leen munta wax jërëjëf, bàyyi leen. Nit lañ. Dara daf ñoo naxari ñu génna, ñu saaga. Dara daf ñoo naxari ñu génna, ñu kaas ko. Waaye that doesn't mean ne UDP bugguñ Gambian. Déedéet. Tey boo seetee dara du bu xewee, buñ ne kaay leen ñu génna, UDP mooy nekk number one ñi njëkk a taxaw si front line bi. UDP ñooy nekk number one ñuy taxaw si front line bi. Ñu make sure ne xanaa bon, bu fekkee ne jaama am na, xanaa UDP rek ay bokk si jaama bi? Hell no. UDP rek nekkuñ Gambia. Waaye lan moo tax su dara xewee, we are the first person pour ñu war a jóg pour xeex loolu noonu? Bu ñu waxee ñu ne waa UDP lu nekk ñooy taxaw ñu xeex lu nekk. Luñ bugga mu am mooy jaama bi nga xam ne loolu lañ bugga Gambia mu am. Loolu is only UDP bi nga xam ne ñoo taxaw pour xeex loolu noonu. Suñ kaani la, ñoo ko yeyal suñ boppa, dëgg la. Waaye bu fekkee ne jóg war naa am, li nga xam ne nekku di xew, ne li nga xam ne it's not right, bu waree am, let's take, nañ leen jël parti si, ñu teg leen aside. Let's fight the truth. Nañ leen xeex dëgg bi mu taxaw. Te ñi nga xam ne ñu ngi liggéey réew, ñooñu dañ am the right, te ba pare dañ am, yéen yi nga xam ne yéen a nekk di eewoo si gox boobu noonu, da ngeen am the right pour ngeen delloo ñooñu waate, pour gaay toogati foofu noonu, ñu liggéeyal leen waate another 5 years. Yéen tey, kii ni Talib lim def KMC, boo leen ko votale in next 5 years waate mu war faa toogati, Yàlla bàyyi ko bakkanam, mu wér, mu may ko wér, mu may ko fan bu gudda, ba mu war a toogaati witness waate another 5 years again. Yéen foog ngeen ne léegi fi mu nekk ni, Kanifing naka la war a mel? KMC kay naka la war a mel? Marché Serekunda naka la war a mel? Tali naka lañ war a mel? Bon na wax leen gàcce gaaraama because of kii ni naka tuddati, Talib. Talib liggéey na. Jana yi sax xam nañ Talib liggéey na. Melentaan yi sax xam nañ Talib liggéey na. Sax yi sax ñuy génn si biir goota yi sax xam nañ ne Talib liggéey na. Bon doog sànni leen Talib mu toog. Sànni leen Talib mu toog waate, mu liggéeyal leen waate. Lim nekk fi mu em nii, mu liggéeyati li gën a paase loolu noonu. Rohey Malick Lowe tamit the same. Brikama moom waxatuñ ko. Ñun Brikama dañ mel ni mu mel ni KMC. Brikama dañ bëgg mu mel ni comme KMC. Te loolu ñan a ko mun? It's only UDP ñi ko mun a def. Because xam nga lan la, ñun dañ dee bañ gàcce. UDP daf dee bañ gàcce. Ñun dañ weex dunha. So moo tax fuñ dugga, dañ dee make sure ne lu ñu wax. Man de xawma keneen de, waaye wax waxeet, man duma ko dee bugga. Man duma ko dee bugga. Man tey, billaahi wallaahi tallaahi, man, gisuma biir UDP man ku ma gën a gore, man Hadi Demba, man ku ma gën a gore laa wax. Man mun naa ekkati suma loxo si kaw, ma ne man, Lawyer Darboe sax gënu maa gore UDP. Billaahi wallaahi tallaahi. Man sañ naa ekkati suma loxo, ma ne Lawyer Darboe gënul maa gore UDP. Parce que xam nga lu xew? Man suma kaddu, man benn lay wax. Suma kaddu mooy, man UDP lay support, te maa UDP ba faw. Taxut buñ defee loo xam ne warut, dinaa génn ma kaas ko. But it doesn't mean ne man dama wax ne man dama génn UDP because of lan? Alal. Because of lan? Liñ maa jox. Xalaatuma ko jamais. Xalaatuma ko jamais. Man UDP. Billaahi wallaahi tallaahi, I'm not even, gisuma lan moo tax man ma génn UDP. Man moo tax prostitute yi nga xam ne ñooñu la ñoo face. It's not me. I'm not a political prostitute. Then there is no one, amul kenn ku musa ibi gémmiñam bi, ñu ne man dañoo ñëw pour wax ak man, pour ma dem seen parti bi. Amul. I ka a je ɲaa le to. I ka a je ɲaa to ye a loŋ ko i maŋ kutu kata, i maŋ kutu teyi, i maŋ ke noo feŋ ti, i te ke noo la feŋ ti, i ko i jikita miŋ ne la. Parti le ye naa, ye i saŋ, ye i samba i la dulaa to, ye tara, ye i bula, ye tara alifaalu neŋ na, ye tara moolu neŋ na, ye i joo i la kodi funtoo la, pour ite maarii ye naa, i ko i be wo horomoo soto la muntoo le? Fo ali maŋ a loŋ ko sawuŋo parti to, a ka i maarii kuŋo le feyandi? I bota daameŋ, i taata le, niŋ i taata, i sawunta wo parti to. I buka kuma jaw fo wolu to. It's yet fine. It's still fine. But ite taata, ite ye kuma, kuma nooriŋ wo kuma nooriŋ loŋ UDP to, i ye a bee yelema i to. I ko i taata. I bota jee koteke. I taata parti miŋ to fanaŋ, i ka wolu tiɲaa. I bota jee ko. Who are you? Ite maarii lem jumaa ti? So, any sensible person te i lamoyi la wo moo siifaalu la. I ka diyaamu Gambianolu minnu ye, i maŋ ke toolee ti. Hey, atolu Gambianolu, ali i lamoyi baŋ. Wo moo kiliŋolu munnu ka naa, i ko i ka diyaamu atolu le ye, i ko i ka ali la, niŋ wolu mu toolee ti, i mu bulukosi toolee ti. Woto atolu miŋ ka i lamoyi la, ali kana ke toolee ti de. Nte Hadi Demba de, nte Hadi Demba nte. Niŋ n naata n ka a le ko UDP be teŋ ne, anduŋ hani bii n ka wo le fo, UDP be teŋ ne. N te naa la n ka a le ko UDP be teŋ ne, anduŋ n be UDP. N bota UDP, n taata Mama Kandeh, n ka a fo UDP maŋ beteyaa, Mama Kandeh be teŋ ne, Mama Kandeh be teŋ. N bota jee koteke the same thing. Who am I? Whom am I fooling? N ka jumaa le fool? Am I fooling myself, or am I fooling the audience who are supporting me, or am I fooling the people that who are listening to me, or am I fooling? Because ite faŋ be flip-flop liŋ ne. You are flip-flop. I be jaŋ, i maŋ tara jaŋ. I siŋ kiliŋ be konoto, i siŋ kiliŋ be banta. Hadamadiŋo duŋ, niŋ i be ke la foroo ti, i ka ke foroo ti le fo faw. I ka ke foroo ti le fo faw. Ntolu, Talib, n be a make sure la le ko, n be a make sure la le ko Talib, a be sii la a la wo siiraŋo to le. Munnu ka a fo ko Talib maŋ taa win la, i be electiono ke la Talib ye, nte ko Hadi Demba, nte ko, ali a fo i ko i ye wuli, i maŋ tooɲaa fo. Because miŋ ne mu, Gambianolu te i lamoyi la i la. Gambianolu, i te i lamoyi la i la. Niŋ a ye a tara Talib maŋ ite kumandi le, waraŋ a maŋ doo koteke kumandi, wo mu i niŋ Talib. Bari Talib be dookuwo miŋ ke, a ye wo ke le fo ka paree. Because miŋ ne mu, niŋ a ye a tara, i ye a loŋ miŋ ne be nte dimi la. Niŋ campaign ta Talib ye, Talib ŋa miŋ bee fo ko Talib ka a be ɲiŋ ne ke la, Talib ka a be ɲiŋ ne ke la, Talib ka a be ɲiŋ ne ke la, Talib maŋ naa wo ke. Wo le be m mali la, n be a fo la moolu ye ko ali kana karte fayi moolu. Bari ite wuloo ka taa sii koteke i ka a fo ko ali kana karte fayi Talib ye teŋ. Ite be miŋ ne fo la Gambianolu, Gambianolu be miŋ moyi la. Gambianolu ye i la wuli, i ye a moyi le fo i bataata. I ye i la tuumaroo moyi le fo i bataata. I ye a loŋ ko i ka kuma wo kuma fo biriŋ somandaa fo tiloo ye boyi, feŋ wo feŋ ti jee niŋ i ye a kesema. Niŋ i ye kuma 100 le fo, a loŋ ko kuma kiliŋ dammaa le mu tooɲaa. 19 bee mu wuliyaa le ti. So wo moo siifaalu, ali be i lamoyi la wolu la miŋ ne la? Wo moo siifaalu, ali si i lamoyi wo la niŋ i ko i ka campaign against Talib Lee. Ali be i lamoyi la wolu la puru muŋ ne, Gambianoolu? Kodi ali be ali la timeolu waste la le baŋ? Ali ka ali kata i lamoyi wo moo siifaalu la, munnu ye a loŋ ko i maŋ tara kuu to, i maŋ tara fara to, hani i la koridaalu faŋo, i la buŋolu faŋo, i maŋ wolu faŋo réglerndi noo. Surtout, i ko itolu ka taa diyaamu moo le, moo miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo ke kaŋ, Gambianoolu ɲaa be a la, Gambianoolu, ali maŋ ke finkintee ti. Hani finkintee miŋ buka i je, i ye a moyi le ko Talib la dookuwo, i tuloolu ye a moyi le, bari i ɲaa le ɲaa maŋ a je. Saayiŋ alitolu le jumaa ti ka a fo Gambianoolu ko, ali kana karte fayi Talib ye? Who are you? Alitolu le jumaa ti? Alitolu be ali la jifa daalu, ali be wolu le noo kaŋ, ali be ali la dimbaayaalu balundi la miŋ. Niŋ ali lafita ali la dimbaayaalu, ali be a balundi la miŋ. Ali bi taa tiboo la le, ali ye taa ali ye dookuwo ke. Ali ye ali dimbaayaa taa, ali ye a balundi. Moo, i ɲanta le i la dimbaayaa, i ye a balundi i taroo la. Waraŋ niŋ i be kumoo fo la, puru ka i ka diyaamu. Niŋ i be kumoo fo la, kumoo bondi i daa kono, miŋ ye a loŋ ko tooɲaa le mu, i be i joo la kodoo miŋ, a tara i maŋ tara i joo kaŋ wuliyaa kodoo la, i maŋ tara i joo kaŋ dimbaa kesoo la. Gambia. Gambia. Ali ali ɲaa yele, alitolu miŋ bi jee. Alitolu le ye a loŋ ali be miŋ feel kaŋ. Alitolu le ye a loŋ KMC be ɲaameŋ. Birikaamankoolu, alitolu le ye a loŋ Birikaama alihaaloo be ɲaameŋ. Nte mu Birikaamankoo le ti. M baa, n kotooɲoolu, n na cousin, n na sister diŋolu, i bee be Birikaama jee le. I be miŋ kono jee, m bee ŋa a loŋ ne. Aduŋ moo wo moo ka wuli Birikaama, i ka taa Birikaama marsee kono, Birikaama be ɲaameŋ, moo bee ye a loŋ ne. Gambia alihaaloo be ɲaameŋ, moo bee ye a loŋ ne. Sanji jelu, moo kiliŋo be a fo kaŋ m be Gambia ke la teŋ ne, m be Gambia ke la teŋ ne. Hani bii a maŋ Gambia ke wo ɲaama. Saayiŋ niŋ wo la moolu naata naŋ, i ko i be Gambia ke la teŋ ne. Ali ɲanta Gambia dii la wolu la le baŋ? Ali te a dii la i la. Ali te a dii la i la. Because i te a noo la bii, i te a noo la saama. Niŋ a maŋ ke kuma baa ti, aniŋ wuliyaa niŋ nendiyaa, a banta. I ka miŋ noo, 500, 5000, a te i samba la noo for 5 good years. A maŋ possible. Ŋa a loŋ ne ko Gambia koleyaata le. Bari ali kana soŋ, i ka ali taa, i ka ali la foroyaa taa, i ka a waafu. I ka ali la foroyaa taa, i ka a waafu. I ye audio doo kii n ye, n maŋ lamoyi a la, because a video ɲiŋ jamfata le. I ko, Ahmad Jite be duŋ kaŋ moolu kono le, UDP nkoolu munnu ye a loŋ ko, komi a jikita ko wolu le be karte fayi la, aduŋ a ye a loŋ ko UDP nkoolu le. I ko a ka 1000 dalasi, 1000 dalasi, a ka wo le dii gaayoolu la. 1000 dalasi, 1000 dalasi. Niŋ Ahmad Jite ye wo dii moo 10 na, wo mu jelu ti? Wo maŋ ke 10,000 ne ti? N ko miŋ ye a fo jee, aniŋ ŋa miŋ fo a ye, n ko a ye ko Ahmad Jite te wo ke noo la. A te Birikaama bee la, a te Kombo North bee la karte, a te a saŋ na noo. Wo kodoo maŋ tara a bulu. A maŋ wo dookuwo ke Canada. Wo dookuwo, a maŋ a ke Canada. Anduŋ ŋa a la interview kiliŋ lamoyi. A ko, moolu le be UDP munnu ye a loŋ ko, they are die hard UDP. I be a support kaŋ ne financially. I be a support kaŋ ne in anyhow a suulata miŋ na. N ko, those people, they are not die hard UDP. I maŋ lafi UDP la. I maŋ lafi UDP la. Moo wo moo ye i buloo dundi Ahmad Jite koto, and you call yourself ko i mu UDP le ti, i ko i ka Ahmad Jite le support puru i ye Yanks miŋ londi, ite ko Ahmad Jite, i ko i ka wo le support. Ahmad Jite, ite ko i ka Jite le support. Jite miŋ ne fo ite le party leader, niŋ ite ko ite mu die hard of UDP le ti. Nte ŋa m baŋ ne, billahi wallahi tallahi, n ko n ka a fo ali ye ne ko, nte hani misaali fee, kee faŋo ko a lafita n na, a be NPP le, n faata a la bii, n faata a la saama. N ka ali n kee kutoo moyi le. Moo miŋ ye a loŋ ko n niŋ a buka diyaamu bii, n niŋ a buka diyaamu saama. A ko ŋa YouTube channel o le yele. No, Jai Mane, Jai Mane maŋ bete. N kay Jai Mane maŋ bete. So, wo moo siifaalu, Dukare, niŋ Ahmad Jite be karte saŋo la, a te Kombo North bee la karte a te a bee saŋ na noo, a maŋ possible. A kodoo maŋ tara a bulu. A maŋ a dookuwo ke Canada bii, a maŋ a dookuwo ke Canada saama. A maŋ juta ka dookuwo miŋ faŋ ke Canada, niŋ a ye a tara bii a be siyoo miŋ to Gambia, wo kodoo faŋo banta a bulu le. Because Gambia is not easy, surtout niŋ i ko i ka naa politikoo le la. Gambia maŋ easy. Gambia maŋ tara easyriŋ. Ko i be moo woo moo la kartoo saŋ na 1000 dalasi la. I ye 1000 dalasi, atolu Brikamankolu, waraŋ Kombo Soundkoolu, i ye ali la kartoo saŋ 1000 dalasi, 1000. Keba, jox ma suma charger bi foofu noonu, suma batterie bi, téléphone bi mu ngi waaj a fay si. I have only 4%. Saayiŋ 2% le be jee.